Nang rugin ti panangiwaras ti Baguio City LGU iti cash assistance kadagiti Nasurok sa ngaribo ket siyam agusot a public utility jeepney driver iti sidong ti assistance to individuals in crisis situation. Makaawat ti tunggal driver iti sag 5,000 a pisos. Panggap ti programa at tulungan dagiti driver tapno saan da sumardeng iti panagpasada da gapo iti nangato a presyo ti krudo ken gasolina. Iparanglaang dagiti benepisyaryo ti sumagmamano a dokumento kas iti driver's license, certificate of residency manipod iti bukod da barangay, ken sertifikasyon manipod iti jeepney associations da. Sigon iti Social Welfare and Development Office, maiwaras kadagiti amin na qualified beneficiary ti cash assistance aging gainton Sabado iti Baguio Convention Center. Kabayatan na inyunay-unay ni Mayor Benjamin Magalong kadagiti driver akasapulan ang may schedule ti biyaheng dagiti PUJ nang runa iti rabii tapno talged ang maitulod dagiti pasahero manipod iti terminal agingga iti barangay da.